Yn y canol, i ni'n gweld pencampwriaeth yn yr adran B, i'r merch yr ebolion yr adfyrch. Pencampwriaeth gwrywedd mewn gwirionedd yn dyfyrol. Ie, wir, ie. Ni wedi gweld yn gynharach y beirniad Ceri Wainwright wedi dewis fel pencampraig yr adran B, Waxwing Glamour, fe welon ni'r Palomino Pertna yn gynharach a mlaen â hi nawr i feirniadu, fel wyt ti'n gweud, Heledd, pencampwriaeth y merch neu ebolion. Neu adfarch, wrth gwrs, does dim adfarch tu flaen i ni heddi, ond bwysig gweud bod e'n bosib. Ac tu flaen i ni heddi, yw'r ceffil bach hyn, oedd hwn yn is pencampwr y cyffyle ifanc, ond gan bod e'n ebol, fe geiff ei gystadlu. Oedd pencampwr yr ifanc yn eboles, a wrth gwrs geiff hi ddim yn mwyn yma. So mae fe yn dod mlaen tu flaen i ni, ac ar ei ôl he, fydd enillydd yr dosbarth y merch, y ceffil melyn, yn cornel y llun nawr, Stwjeshov Escudo, o brydfa Stwjeshov yn yr iseldirodd. A dyna'r ddoi, wy'n gweld bod yr is-bengampwr yna. Dyma'r ddoi sy'n tu flaen i ni, does dim pwynt gweud hagor. Dyna'r ddoi sy'n cystadlu am y gystadlaeth hyn, pencampwriaeth y merch, ebolion ag adferch. A dyma Wolsecker, Colorado. Dim ond y ddau yma? Dim ond y ddau yma, ie. Oedd hwn yn is-bengampwr y cyffyle ifanc. A gan fod e'n ebol 2 flwydd, fe geiff e ddod. A dyma fe yn cael ei sians i roi i drod o'r ymlaen o flaen y beirniad Ceri Wainwright. Yn dwylo Colin Tibby, wrth gwrs, Colin yn brofiadol ac yn hen wyneb yn y cylchyn ac yn wyneb aml yn ennill y cystadlaethau yma. Ond nesaf i fynd yn ffefryn ni, mae rhaid gweud, wy'n mynd i weid e. Ie. Yn ffrind gorau i Gert Verbas wedi trafeilu o'r iseldirodd gyda'r march ifanc hyn, Stwjeshov Escudo. Ond ti hefyd yn credu bod Stwjeshov Escudo yn berffaith o ran y math o geffil, y patrwm mae Ceri yn chwilio amdano fe. Yn ymfarn ni, falle fe brofi fi fi'n rong nawr a fe i fi, ydym am hwn, ynddo fe, ond wedyn ni bydd hwn yn batrwm o boni sydd yn mynd i siwto hi yn iawn. Mae fe'n adran B da iawn eto yn ymfarn ni. Mae fe tyma bach o bopeth sy'n eisiau. A pleser gweld y cyffyle tramor, rhywbeth newydd yn dod i'r cylch yma. I atgofio mae'r march wedi ennill fan hyn y blynydde cynt fe fiodd e'n bengampwr y cyffyle ifanc sawl blwyddyn yn ôl. Dyma'r ddoi sydd i flaen i ni, Wolsecker, Colorado, a Stwjeshov Escudo. A tipyn o daith wedi bod o flaen Stwjeshov Escudo i ddod yma a chwarae teg i'r un sydd yn dangos. I Gert, odi, mae Gert wedi beth o'n galed. Mae'r rhaid i ni gytuno bod y par hyn yn heiddi bod yn y cylch, ond yw'n i a bydd Ceri yn cytuno bod e'n heiddi cael cam mlaen falle. Ne, falle y poni bach hyn, y ceffil ifanc, Wolsecker, Colorado, i brydfa Wolsecker yn dwylo Colin Tibby sy'n i baratoi a trafod am y cylch. Gan bod moment gyda ni, Escudo, y march melyn, wedi cael ei fagu y tad Briton 2 a'r fam Stwjeshov Esmeralda. Mae'n edrych felly ar fi, mae wedi wneud I penderfyniad. So chi ond yn gallu gweld Rob Jones ar hyn o bryd. Mae Dwayne D ar ymateb. Oddi wrthyn nhw hefyd yn gweud cyfrolau. Llongyfarchiadau mawr iawn felly I Stwjeshov Escudo yn ennill pencampwriaeth gwrywedd yr adran B. Ar ôl yr holl waith, ar ôl yr holl drafeili, mi oedd I werth pob milltir yn dod. Yn y farn ni, ond wrth gwrs, bob emosiwn i'r ochr, mae'r rhaid dweud, mae'r anifel ein yn eiddi'r y wobr hyn. Fi'n
gwybod bod sawl person wedi clywed bod e'n dod a meddwl bod e'n mynd i fod yn berffaith i'r beirniad Ceri Wainwright, a dyma ni tu flaen i ni. Mae hi wedi siarad, mae hi wedi gweud, odi, mae fe'n berffaith i fi. Ac wrth gwrs, mae'r rhaid i ni sŵn am yr is-bencampwr, yr merch neu ebolion, a Walsecker Colorado, a llongar da iawn Mrs Lynn Wilson, Brynfa Walsecker, gyda'r ebol 2 flwydd hyn. Paddock Rio yw ei dad a Paddock Petula yw ei fam. The stallion is winning the Village Cultural Trophy and Royal Welsh Agricultural Society Championship process. Ond wrth gwrs, mae'r presiwr yn cadw fynd nawr, mae'r presiwr yn cadw fynd. Dyw e ddim dros o to Gert bach, gaid i ddim fod ar yr hewl i iseldiredd to. Mae'r rhaid mynd mlaen nawr wrth gwrs i gystadlu am y prif bencampwriaeth yr adran B. Anodd ffind o lle i'r holl rhwsglymu yna. Am lun hyfryd, fe nath Miss Ceri Wainwright wneud ei phenderfyniad ar ôl pwyso a mesur. A phenderfynu, mae enillydd pencampwriaeth gwrwedd y merlod Cymreig yr adran B ydy Stwges Hyf Escudo yn perthyn i Mr G ac i Ferbas. Ac fe fydd y daith nôl i'r iseldiroedd yn un llyfn iawn.